Baba, aswk se sal chuk tong ham le. Uff, khwnai rok khe khalma nagra na. Khwnai rok khe khalma nagra na. Tugui tini ba Sukrobar si bile. Chwla ba ano Durga Puja ni ri rok roni kok si bile. O bachwi rok le joto se nabai le ha, Durga Puja le sok phaijak se wng tong ha. Bo taksa le maya khota. O se ma sosai phigra na. Taksa se thui tong kho, ihi sal kuchukma, wngha 7ta rok baje bai ho. Hai bazaro thangani kok si, bo si taksa si bachaliya ta. Hai ri rok rowani kok si, hai jole lama ba. Hai, bacha si de. Dipor pung bai ha bazaro thani kok si bile, dodi, bacha si de. Tuma hai si tong kho. Omo kaisa kwbwi. Bui jole tongma si. Ta bo, aswk. Bazaro thani kok si bile tini. Akong tak si ai kong khe bato batong ra le tuma sa aswk bazar bazar. Ri rok roni kok si. Kok de pailang tuma. Sa probu, sandi khe sa ro ya. Bacha si de si salo so ha. Bidala baje kok ga. 7ta rok si lai bini hata le. Bos taksa si hai kho si. Hai, wng kha ko, kon le kisa, phatar ma thang ro nai. Kosto, mo kwrwi khe pas yogwi se phuro lang ya, bwrwi ta se pujari phu, pujari phu, akai lang mani. Tole twi isa rok phai le, mwkhang sui nagra no. Hingke o santi khe haja pro hai. Le hi mwkhang sui dai ti thang di. Diporok pung laha. Tini puja ni ri kurti rok mai phaiya hinkhe hamliya. Ang o rang ma thai rok naigra na tong mwkhang subai gwi. Bui jole tongma siliya, bui le joto ma baijak mang si, bo si bo le taksa si rok maya kho kangsa sa si. Rinai set rok kurti rok toi phaiyani tini. Tei bwswk le rosnai khe bono. O ri kwbangma si. Paijak hai bono bo chwngya, bono waisa chwng telang kha phu, ya alang kha phu. Hai khe bang ya bwkha, ang bo ma thwi sok sinai. Ah, ta se le si do. Oh, oro si le. No. Khe hai khe bang sinai si. Buini bukhukno solwi malang ya ni de, ang kisa, tei kisa samung bo tong kho, bono ma khaino. Mai ma khaino buka. Yar ba dukjak tong kha sito. Sal sang sok tong kha ta. Nogo hati somo soble kwrwi. O yar ba ang se sikang, sikang thang de. Baksa samung tanglaimani, ang se sikang, sikang thang de. Rang rok nasok tong lang kha sido, o nokphangni oro. O waisa hai, a bakhro hai, bo simi kwbang kuk khe na tegwi ano ble bo bak ya hai, bo hai rok de khai tongnai sido. Pal pul si ma uyo, o waisa. Ako yar hin khalai langma ba yolai maliya, yar hin ma tong ha jole phasi. O da ba nok tong kwrwi si do. O dada. Dadu. Da nok de kwrwi tongmo. O basai o sikang. Samung tanglaimani tei dipor sani le ma thai tong. Tini na phaidi sajakma ba hin phaimani ka. Rang le roi kwlang khe no. Nono o yar phaiya khna ble. Phaiya kho. Hingke roi roho sidi ani yago phano. Yar, yar no bang kha roi roi sini kha. Yar phaikhe mo kuku mai kha no. kisa ta bara narwkna. Jono di borsani hwna ble. Ha? Ni yarni bwtwlang thang sinai na ble. Ha, yarno borok bagma roi sinai khe. Thik tongo bachwi. Ma thang ra sinai o nok borok bo. Kuai rok chagra di ko. Ri rok sina nai hi. Ai, kuai ayak swkang se sostomani. Nok borok khe bo. Ma thang ra sinai. A few moments later. O dadu, dada. Kwrwi ble, sabo. Ha? Kwrwi ble. Ang si ble. Yar de phai rwng tha. Phai thang ham ble ni yar ba. Hai singlang khani de. Baksa sina lainai hi sajak. Rang ta. Ni nogo phaigwi. Okni si dui reng ha, aswk phai gadi ka? Okni si dui reng la, aswk liya. Jono di porsani ma phai ta. Roi rok ham bo ma gwnang ham. Baksa si nalainai homa si hai sing. Ano khe ho ha khe mang si obo tini bo rang bagmani ta, aro khe bo bag wngnai ta. U swkang bo aro bag laimani. Boni di khe kwbang kwbang rok nagwi ano ha khe ma si thwi thwi gu. Ano ha khe ma si obo khai tong sidi. Twmano hale baksa si kosto khai tong, baksa naga bata ko. Apha, yar hi ang bwlwi nw kwbwi kwbwi tong, yar khe bwlwi nw twma phele phala phele se samaya. Yar ni mokol tini bo twma rok khaijak wngmai ta, nogo bwle hati somo so kwrwi. Jono di porsani hi roi rok ha. Hai hi asai phaimane. Tak ta rok khaijak wngnai sido. Hingke tu thangra sina, basa ya no, nung hoi ma thang nung kya. Yar, biyang ya biyang phasi, ungu no, rang rok roya khe phasi, buhi bai, ri pailainai phu bazar o wa korong holai tongo. Biyang ya biyang phasi wng tongo na. Hakhe ma se ano thu thugo. Ang ble mono yar hin kha kago, bo ble ano yar hin kha kaya. Hai ni tong ta. O yar ba. Nogo de sokphai sokphai ya kho biyang ya biyang pha de wng tong kha si do. Ya. O ya! Ya! Mo kisingni yar ba huango mwkhang sosai mwkhang sui ongkhai thangmani taksa se phaiya khoble. Ha. Sal se hari nai phlang kha. Ke boro thang ba? Hai. Sido boro ba thang kwchai tongwi kha. Tini u da tirong ro rang na laiya ko. Oh. Ke bono de naiya thang ang naimani aro rang toi phaila hi sajago, sajagoi si tak apni song oro ma phaijago. Oh. Tak se sopai ko tma. Ang ya biyang ya biyang de tong kha ta. Phaidi ko kisi. Kule phainai na. Hati somosa rok kwrwi ang bo. Oh. Bo di porsani rang malaijak khe se ang pai tlangjak ni ta mare. Hai, ta sa se phailang liya. Ha, rang le toi phailang pho. Oh, hingke biyang le kwchai tong lang bo o mwnwi sole. Samaliya ko ang bo mare. Wana la ha. Phaidi nok singo kisi. Ha. Nok singo phaidi. Ha liya hi. Phaidi twi khosa pha nung thang di ka. Le hai nung. Phaidi. Ya no naising twi pha si asok le ma tong sino ang bo rang maya khe le hati somosa ma tlang yang khe ba. Naising twi twi rok khosa nung thang di. Da khla. Bailoi tao se aphuru ni 20 ta manai kho. Omo bai khe tai nang 40 ta manai kha. Ya, phai tong nok nok rok phasi. Kising twi nung di. Taksa sini ya le si phaiya kho. Twmarok ba wng tonglang ta. Durga puja ni pusa rok omo rok phaidi hi huma si. Taksa si hai sok phailang liyo ni ya le kisi. Bo le kwchai tonglang bo. Bo ba puisa toi phaila o da songtwrwng oro ni puisa toi phaila hi khwnam le. Ang bo aro nai phaila ta. Boro le kwchai tonglang bo. Daidi kosto mosto khe phung aisri sri mwkhang rok suroi sosai rok homa si taksa sok phailiya. Kwbwi kising nwng le mare no Durga puja ni ri rok de roi pai bila. O, mare hai. Hai ama mui ama rok khe pa roi le rola ho. Oh. Blouse kaisa, khe boni rinai set phuhi obo khe na ma nuk le ang ba rang simi roi rok kha ta. Ai kosto mosto khe na lai kha. Bo se ale taksa se maya kho, ihi Durga Puja le sok phaijak se wng tong. Yar ba o swkang sing. Ni mare no rinai rok roga nango puja naigani saja ga korong sai tongma kwtwng taksa de roya kho. Roya o jole langma se hariya tak phaigra lang tho. O yar kaisa o hai khe. Twmaya twma puisa rok khaisa sama yo o ni mare no hakhe ronai soknai hi sama kwdwkma si hai taksa si roya kho ta. Borok manai ba kha susu khe se ma tongo tak tini phaigra lang thung. O salo thang bai le ha taksa sok phaiya bole borok rok bahai khe tong kha ta. Yar bo hai bosoro waisa rok no bahai roa ma ta ko hai le ronai hong nam le. Roya ba hong hong ya ko. O gama ba. Khe ronai na ka yar bo hai ang bo hai ta ang bo hai ma muya ma khe tong ba le hai hathai ya muthai ya khe o pho no. Ang ni mare jwk no le ta. Ai, bosor bwrwng le rogo ang le. Bosor le khar chuchu se ma ja jaya hi. Taksa se roya kho. Aswk kosto khe se ma. Roa ba ta ko yar bo hai ni. Soito tini phaigra lang tho. Ta okhini hai. Okhini doro se ma ang lai sinai khe. Ya no rang rok mota moti okhini si no. Rang rok ba tang rok khai bo, hai bwrwi bwsa no cha rwya, kha rwya, ka rwya, hwnkhe ba chwng no rwnai bo mare. Pal se maliya ka, twma khai, twma sok bo ni tongmung rok no ba. Bophro phaisini si to, ang bo, o ya ni oro rang maja khe si, o diposa tanglaimani, bo ni oro maja khe si ang bo. Hati rok twlang nani. O ni yar nono sa de rok thai tong kho toma. Rok thai yo, o samung di porsa, o da tirong rok tanglai mani ta. Bono yar sikang nai phai gra na hwnkhe ama nogo nahi ni phai phai ha ta. Kising sa kosto manai ha hwnkhe le. Ta ma ya, ta manai ba, ta yar phai khe rok phai ni. Rang kwrwi kha rok hinde paijak tongnai ta. Tongnai. Ulo ro sinai rok hinde wng tongnai ta. Ronai nam le. Ya, sok phai kheno bon juta ang. Oh ya, sok phai le ha. Ha? Ang nang no naising tongmani ko aro dokan no. Sula sok phai lo ya. Hai, rang nago. Bailal, bailal tano kaisa hai phai ka tai hemo kisa. O, sok ang de. Sok phainai phai hini kasa. O, ang bono nungra liya, nungra liya rok his tong bwlai ya. Bwrwi, kamna hole. Tei le phailang khaba thol phai gunai si rwngmari kwrwi. Tama hai chok, chok khe kok salai tong khana ble. Tamo nok jaga sisi. Puri. Nai mal ya ta, omo. Roi roi se de ga puri bo hai. Soprak se ma khibi sinai omo. Tama hine nai le, ase hai boy ase ma, o bwsa se tor tong kha. Ta ro ri hi mwchang si hai de. Ame se wa so nai nai de. O boy ase ngile ri si ma kal ya. Hai le puja rok ni dress rok nang mo no. Hai, bir se hwnkhe ri kwtal se mal ya khobor wng tong hamya de. Hai khe man, hai khe man chwrai. Chwrai hwnkhe kaisa se ma sinai khobor se wng tong ha, waisa se swprak lai gra no. Chwrai mana tong khala ha ya. Bwsai hin logi roya khe tongma le yak lai sok se tong hamya de omo. Nini kok no ang khe se khna thokjak liyo. Sabrwng ri ri tei bwswla rok twi tong de, khna maya hinkhe, nok ni sa se bakhlai langma ha, khna maya hinkhe, khna musuk liya hinkhe. O lasi ros di, chok ble mui tong ma na ble. Abo mare kwchang kwchang salai nama piya ble no. Kwchajak la ha, sajak la ha hinkhe mungsa se ble ro liya. Chok rok ble no mui to se pok liya. Kok khlai di rohorma sasnai sok rokno bwi. Ang khe ba wai bwswk le nogo nung tong bo tini o ya phaina hin se ang bamo. Sung a je sa ka sung ya le toi phaimani. Yar phaina sas mai hai ang phaila ha ko. Yar ano rang se ro se di sok go rang ya. Ang na kisa ano langma rok pha rohor rok de kisa. Ni ade ni mare bai se bwswk dorong da sok kha. Bo to hai no. Asugura di, kas khnai nagar di. Rang ba oro tong ro mai khe. Nung nungral di ang tongo ya. Ya. Thaya kwdwng ma ble ang ne buya. Bwsai bwsoi tei no nai liya. Mwkhang khorang naijak, ai nai torjak tongma le. Omo le. Bare rwk, bare rwk chwng tong le, omo nwi soba. Omono ang mwkhang sa se nai muchung liyo, hai khe phoro di ri ri. U buino thang nai de. Buini bui le busi jak ma ja tabok kaijaknai rok si. Ri si nang ya. Hai ira hi chenglai tongo. Kes kese khe nango naya kok sai tongo ang khata. Roya khe roya, ronai khe ronai. Soja saya khai, omo tini ang nokni ma bak khlai roi si ma roho sinai omo. Ako mare. Bwsai bwsoi no nai man liya. Kwchang kwchang khe salai man mare. O brain memory no thanda khe tong rogani sinai liyo. O sal kha khe ri, ri, ri bosor bwrwng lang bwswk le roi kulpai sinai bo. Bwsai hi. Bwkhwi hinkhe ang hai khe mai nai begra de. Ya, ake sama nai. Bwsai. Ang hai dol ma hai. Tongma le bo ya. Bwkha thikna sinar mai ang naka. Na di, ya, asa. Hai bwrwi gwnang rok, hin bo tai naima kwrwi gwnang kha. Hai khe su ri singma ha. Bwrwi jolai tongma le siliya kutuk se tong khoniya de hi. Nung nara de ya, do che. Nung liya hwnma le ya. Bwrwi giring kai tong phoro bo hai. Aje baje hai ba kutuk ba tong kho sring sring tongnai khe tong ya. Ai hai khe kwthajak tong hani nani ya de. Kisa buloi tolo to bola ho ya. Hosok thoma rong kaisa sisinai ko. Nwng siring khe tongra di. O horo khe tlang pai roinai ko. Tong se lai lang bo. Horo de bazar wng salo ba. Sabo ba hor bai, sal bai. Teliamura bui, u, jomok lai tong bai ble. Horo bai bui si thuo. Salo se bui bazar thangge. Omo paidro khe thanglainai, kwchang kwchang khe. Sok nung khe thangnai sai tong tei khoniya de. Ha? Kitini khaksa, phalwi thaisa, phalwi phano no karonai, karonai. Siring khe tongdi. Ta o ni kiching si gwnang khe bas kok no ma salang bo. Se nai mani ya ka. Bwsai bwsoi hai bokjaknai jar khe tong rwngliya wng tonglang hai bwsai horo horo hai ba tonglang. Bwsai joto pujani joto ri nai pai bai jak. Yang thang ang kha bo ya. Bo se hai omle hai kutuk se tong te khoniya de. Akol kwrwi wngmani hai bwsai bwsoi ang hai saproi paisinai tini le. Ako mare kiching bahai ni hai kok thaisa sing tongo kho. Aro bosor bo joto hale hui mare chwngno roi le paijak ho. Hai kok bosor bo hai. Athai muthai ya borok khe ba no muchung da na. Muchung ya do joto si o somoi bo Goria puja bo na bo Durga puja bo na bo bo sini jele puja bo maya. Puja ya wngbo manliya, puja wngbo manliya. Kok bwle naisi de dap wnglangmani, o sok thokma rokno se siwi yokni sokni khobor se sai tongbo. Ano le rang roni rok hisi saya bwle, tak swk khe bo ta bo honai ta rinai phu, tama bo hisi buhui bai kok banglai tong tei tini soprak hui songni bulai re kwlang maya khe ang bo salai yo. Ano aro kisa rok khe bagmani phile phalaiya. Tini rwlai gana ang bo ro mare ni digi dainai ni te. Rang bo rok bwle ano ru ro ang kha kaliya khai te. No ya nung kha de. Nung ho ya. Rang si ro si de. Ang dogan thangnai bwle ya. Hai de. Sa sungwa na dala no ni. Na ko. Da kong rang ro ima ro ras ni ka ani ma ta no. Dogan ro ang ma thangnai da. Ya, mem thangna. Thangno. Omo tabuk yarno 300 si mai phaijak, bono to bwswk rok khe kwthanai si de. Sile sithaiya bahai 100 roi ma cha sinai nama. Chaphang tongthung yar khe yar. Ulo rok sipha mungsa wngya nini de. Akong yar hai dogano si roi sinai hi kakai tongmani baksa thanglai. Akong. Akong. Ang ya, ang bahai. Nijeni rang siba ma thai ba. Aswk de tongwi ya. Aswk le di porsani ba. Di porsani. Tei kisa ma thok thok. Namle. Tai 20 taka hai wngnai ka yar ang bono hai o sok rok bo. Toi phaila hwnba hai. Hai. Jono 100 nagwi tei 20 taka hai ta. Oh. Aswk ka. Na khung sok na di. Am na bu. Ya. Berma rok moso pai ma tlang na ko. Kwrwi sok kha, hai. Chakhinai rok ba kisa naigra le o bwrwi bo kwbwi. Tma chakhine chakhine, bazar thani doi tong ha, o salo hai tong bai le ha. Tma chakhine chakhine ba ang tong kho bo. Nwng rojaknai hwnma bo buchiya tma. Amo tang sa sa yak bai lang ba. Hai sal ha bai le ho. Yar amne ni mare, mare songla hai rok deng trwng. Ha? Ani jobo dorok kuk kok khna yang khe. Ang ba hai bwsa kwlwi tong ko, tang kha spai no. Ha. Ya. Dole. Be silai na. Ma khe dole, roi nai dole. Be, bu bu silang ni ya hai ri, ri, ri. O hai mang sing sige. Ang bo ba jole. Jole mang khai re ma ri ba. Chakhine, chakhine se wng tong te kho. Dole, dole, dole. O ya, ai, o. Doroi sinai la. Dole. Ha? O chiliya. Ayo. O chiliya de, ha? O chiliya de. O chiliya de, ha? O ta sulai la ko. Hamya. Ani sulai. Dole, dole. Dole, dole, ang bo ma gram. O ta sulai la ko. Ano thoke mani. Lagi la to, tong la to. Ya, tak rang bangma bahai na ano 100 si rotei tongtei. Teisa manang hi khakai tongma si 100 si ro tongtei ble. Uaisa a bakhor bamno hamani. Laila mani. Mani. Ai yar, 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 kobwi khe tongole. Bola nai thoko mas tok si de. Tok tok la. Laila, laila. Laila, tok.